Үтүө күнүнэн эфиргэ Саха сирэ информационнай биэриини көрөҕүт. Студияҕа Виктория Готовцева үлэлиибин. Маҥнай биэриибит сүрүн чааһын билсиэҕиҥ. Олоххо-дьаһахха наадалаах таһаҕаһы тиэйии түмүктэнэн эрэр. Арктика оройуоннарыгар алтынньы онус 15 күнүгэр тиксэрэр былаан турар. Хаһаайыстыбалар кыстыкка бэлэмнэнэллэр, өрөспүүбүлүкэ үрдүнэн 15 тыһыынча кэриҥэ туонна от, 20 тыһыынча туонна сиилэс соҕотуопкаланна. Мэҥэ Хаҥалас улууһун Майа сэлиэнньэтигэр аҕам саастаах дьон дэкээдэтин чэрчитинэн бэтэрээннэр 19 спартакиадаларын иккис түһүмэҕэ ыытылынна. Россия президенэ Владимир Путин норуоттар икки ардыларынааҕы Валдай дискуссионнай кулууп Сочига ыытыллыбыт мунньаҕар форум кыттыылаахтарын кытта көрүстэ, эспиэрдэри кытта тыын боппуруостары дьүүллэстэ. Президент Украинаҕа буола турар мөккүөрү эмиэ таарыйда, маныаха Украинаны өйүүр, сэбилэниинэн хааччыйар дойдулар хайабыт да интэриэһигэр болҕомто уурбаттар, наадалааҕынан аахпаттар диэн бэлиэтээтэ. Онон билиҥҥи быһыы-майгы Россия да Украина да олохтоохторугар, ону ааһан бары дьоҥҥо-сэргэҕэ ыар түгэнинэн буоларын эттэ. Что касается создания... Причины украинского конфликта хорошо известны любому, кто взял на себя труд поинтересоваться предысторией его нынешнего самого острого этапа. Не буду повторять, уверен, присутствующие в этом зале хорошо их знают и знают мою позицию. По этому вопросу я много раз ее формулировал. Известно и другое. Те, кто поощрял, подначивал, вооружал Украину, наускивал ее на Россию, десятилетиями взращивал там оголтелый национализм и неонацизм, да, честно говоря, извините за мавитон, плевать хотели не только на российские интересы, но и на, собственно, украинские. Олоххо-дьаһахха наадалаах тааҕыһы тиэйии түмүктэнэн эрэр. Бу туһунан анал хамыыһыйа мунньаҕын түмүгүнэн гражданскай оборона министрин солбуйааччы Никита Павлов иһитиннэрдэ. Хаалбыт таһаҕаһы Арктика оройуоннарыгар алтынньы онус 15 күнүгэр тиксэрэр былаан баар. Ол иһигэр таас чоҕу, ньиэби уонна аһы-үөлү. Бүгүҥҥү туругунан уопсайа 1 мөлүйүөн 5 тыһыынча туонна тириэрдилиннэ, аны 997 тыһыынча туонна тиксэриллэрэ хаалла. Бүгүн күҥҥэ 1 мөлүйүөн 5 тыһыынча тонна тиэниллэн турар. Онно бу тиэрдиллиэхтээх сиригэр уопсай 997 тыһыынча тонна тиэрдилиннэ. Ол курдук оттон бу түмүктүүр этаппытыгар кэллибит. Бу тиэниллиэхтээх таһаҕастарбыт бу Алдаҥҥа хаалла. Чох тиэниитэ, теплоэнергосервис объемнара. Уонна оттон нефтя, эти нефть Булунскай оройуоҥҥа тиэрдэрбит хаалла. Уонна эти Колымаҕа кыра объемнар уже бу уголи тиэрдэрбит хаалла. Оттон былырыыҥҥыны тэҥнээн көрдөхпүт оттон син оттон үлэбит баран тур иһэр. Бу түмүктүүр чыһыларбыт 15 чыһылар буолар, алтынньы 15 чыһылатыгар. Хаһаайыстыбалар кыстыкка бэлэмнэнэллэр. Күн бүгүн өрөспүүбүлүкэ үрдүнэн 15 тыһыынча кэриҥэ туонна от, 20 тыһыынча туонна сиилэс соҕотуопкаланна. Бу уопсай былаан 96 бырыһыаныгар тэҥ. Ону таһынан 13 тыһыынча 400 туонна туораахтаах култуура хомуллан, бигэргэммит былааны куоһарда. Хортуоппуй уонна атын оҕуруот аһын хомуура эмиэ салҕанар. Былааннаммыт 28 тыһыынчаттан 26 тыһыынчата туолла. 2026 сылга пенсия мунньуллуутун биир кэмнээх төлөбүрүн орто кээмэйэ 68 тыһыынча солкуобайга тэҥнэһиэ. Оттон быһаарыы сурукка ыйылларынан, кэлэр сылга ороскуот кээмэйэ 4,8 миллиардтан тахсара күүтүллэр. 2027 сылга бу суумма 70 миллиард 800 мөлүйүөн буолуо. Оттон 28 сылга 65 миллиард 200 мөлүйүөн. Россия билимигэр чааһынай бизнес инвестициятын 2030 сылга диэри икки бүк элбэтэр сорук турар. Тустаах дьаһалы дойду премьер-министрэ Михаил Мишустин «Модель развития науки» диэн стратегическай сессия үлэтин түмүгүнэн биэрдэ. Итини таһынан кэлэр сыл тохсунньу сүүрбэ ахсыс күнүгэр диэри туһааннаах министиэристибэлэр кэлим информационнай ситим сайдыытыгар суол каартатын оҥоруохтаахтар. Бүлүү улууһун Сыдыбыл нэһилиэгэр баар доруобуйатыгар хааччахтаах итиэннэ аҕам саастаах дьону чэбдигирдэр күнүскү отделениеҕа бу күннэргэ киин балыыһа быраастара үлэлээтилэр. Исписэлиистэр сынньанааччылар доруобуйаларын көрдүлэр, сүбэ-ама биэрдилэр. Бөрөппө буола буолар. Онно барытыгар кытта сатыыбыт. Төһөтө кыдьыбыт эбиһин. Аҕалыктары гын диэн дьон наһаа үчүгэй. Ити курдук истиҥ иһирэх тылларынан ахталлар, манна кэлэн сынньаммыт, доруобуйаларын туругун тупсарбыт аҕам саастаахтар. Бу сыдыбылга баар Николай Гоголев аатынан инбэлииттэр итиэннэ кырдьаҕастар доруобуйаларын туругун чөлүгэр түһэрэр отделение буолар. Манна 93 саастаах Иннокентий Егоров хаһыс да киириитэ бу да сырыыга улаханнык астынан турар. Массаастара диэн иҥин диэ барыта тоҕус толору онон сытарбыт улаханнык сөбүлүүбүт. Иннигитин да үлэлиирэ буоллар кэлэ туруом этэ. Чахчы даҕаны манна киһи тыына-быара кэҥиир, этэ-сиинэ чэбдигирэр табыгастаах сиригэр биир сменаҕа 12 буолан 10 күн устата сынньаналлар. Ити кэм иһигэр араас элбэх аралдьытар тэрээһин, чэбдигирдэр эрчиллии баар буолар. Итиэннэ бу күннэргэ аҕам саастаахтар күннэрин иитинэн киин балыыһа быраастара тахсан сынньанааччылар доруобуйаларын туругун көрдүлэр. Уҥуох хонукка сынньана кэлбиппит. Араас оонньуулары быыспытыгар оонньотоллор, аралдьыталлар. Араас күрэхтэһиилэр да буолаллар, били кырдьаҕастар диэбэппит. Онно барытыгар кыттыһан, кыттан биһиги көхтөөхтүк сынньана сылдьабыт диэммин мин этэбин. Онон махталбытын биллэрэбит бу кэргэммин кытта. Инбэлииттэр итиэннэ кырдьаҕастар доруобуйаларын туругун чөлүгэр түһэрэр күнүскү отделение Бүлүүгэ улуустааҕы социальнай көмүскэл иһинэн үлэтин 2002 сыллаахха саҕалаабыта. Онуоха бу сыллар устата республика араас улууһуттан тыһыынчанан аҕам саастаах дьон кэлэн доруобуйатын туругун тупсарда. Сылын аайы оттон аҕам саастаах дьон күнүн бэлиэтиир декада чэрчитинэн биһиги отделениеҕа араас хайысхалаах тэрээһиннэр ыытабыт. Киин балыыһа быраастара тахсан сынньанааччыларбытын доруобуйаларын туругун көрөн сүбэ-ама биэрэллэр. Бу маннык тэрээһиннэр ыытыллар сыаллара аҕам саастаах дьон бириэмэлэрин туһалаахтык атааралларын, общественнай олоххо көхтөөх буолалларын туһугар ыытыллар. Бу курдук бу сезоҥҥа биһиэхэ Тааттаттан, Дьокуускайтан сынньана кэлэ сылдьаллар. Дьоннор сүрдээн сөбүлээн астынан өссө даҕаны хаста даҕаны кэлэн бараллар. Чөлүгэр түһэрэр отделение бүгүҥҥү үлэтин-хамнаһын билиһиннэрдэххэ итинник, онтон бу манна кэлбит эрэ барыта санаата көнньүөрэн, доруобуйата тупсан тарҕаһар. Александра Хабычарова, Бүлүү улуһа. Сүрэх тэтиргэччи тэбэр буоллаҕына, киһи үлэни кыайа-хото тутар, олох үөрүүтүн билэр. Ол иһин сүрэҕи эрдэттэн харыстаан диэн эмчиттэр этэн туран, бу нэдиэлэни онно туһаайдылар. Өрөспүүбүлүкэтээҕи клиническэй балыыһаҕа сыл ахсын 800-чэкэ киһи сытан эмтэнэр. Сорохтор сүрэхтэрэ хамылаары суһаллык киирэллэр, эбэтэр Дьокуускай поликлиникаларыттан ыыталлар, чугастааҕы улуустан кэлэллэр. Кардиология салаатыгар отуттан тахса эмчит үлэлээн, аныгы препараттарынан сүрэх тэбиитин тупсараллар, эбэтэр туруупканы уган, үөскээбит убаҕаһы оботтороллор. Вот биһи отделениебыт 30 койкаҕа үлэлиир. Онон ону таһынан реанимацияҕа 5 койкалаахпыт. Ото в основном сүрэхтэрэ ыалдьар сердечный недостаточный диэн диагнозтаах дьоннор киирэллэр. Ону таһынан более стабильный гипертоническая болезнь ишемическая болезнь сердца диэн аритмиялаах дьоннор эмиэ киирэн эмтэнэн тахсаллар. В среднем 10 күн ыталлар. Уонна пациент, конечно, туругуттан тутулуктаах. Тяжелыйдар, конечно, өр ытыахтарын сөп. Мэҥэ Хаҥалас улууһун Майа сэлиэнньэтигэр аҕам саастаах дьон дэкээдэтин чэрчитинэн бэтэрээннэр 19 спартакиадаларын иккис түһүмэҕэ ыытылынна. Аҕам көлүөнэ улуус уопсастыбаннай олоҕор үрдүк таһымнаах, көхтөөх үлэтин бэлиэтээтилэр. Уһун үйэлэниини, чөл олоҕу көҕүлүүр күрэхтэһиигэ 21 нэһилиэктэн 184 бэтэрээн кытынна. Хамаандалар мохсуо, дартс, дуобат, саахымат көрүҥэр күөн көрүстүлэр. Улууска биллэр саахыматчыттар, дуобатчыттар түһүлгэлээн кытталлар. Маны сэргэ умнулла быһыытыйбыт мохсуо оонньууну быйыл киллэрбиттэр. Улуустааҕы бэтэрээн сэбиэтэ Саха Өрөспүүбүлүкэтин үлэҕэ уонна социальнай сайдыыга министиэристибэтин граныгар Мындыр саас бырайыагынан кыттан, үбүлэнэн, ол чэрчитинэн десант тэриллэн, нэһилиэктэринэн көхтөөх уһун үйэлэнии киһи дьоло, төгүрүк остуоллары, дьарыктары, уйулҕа тиэмэтигэр лиэксийэлэри салгыы тэрийиэхтэрэ. Бу Байкалап хопкус табаҕатыттан бу күрэхтэһэ сылдьабын. Дарс диэҥҥэ сыл аайы кэлэн күрэхтэһэбит кырдьаҕастар. Ол кырдьаҕастарга туох да эмиэ сүрдээх бочуоттаах дьыала. Бу кыттарбытыттан астынар курдукпут диэххэ. Эдэр ыччаттары уонна тардан дэлби нэһилиэктэргэ бу күрэхтэһиилэри дэлби түмсүү оҥорон эрчийэр киһи наһаа үчүгэй буолуо этэ. Бу таа улуустарта хомуллан кэлэммит туох да үрдээҕин иһин оттуку күөҥҥэ анньыһа сылдьабыт. Ойуулуур-дьүһүннүүр түмэлгэ Саха сирин ааттаах-суоллаах маастардарын уонна эдэр худуоһунньуктар сүүстэн тахса үлэлэрин көрүөххэ сөп. Экспозиция Дьокуускайдааҕы уруһуйдуур-дьүһүннүүр училище 80 сыллаах үбүлүөйүгэр ананар. Сүрэх дууһа сылаанньыйар, куккун-сүргүн кэрэ умсулҕан абылыыр маннык нарын-намчы оҥоһуктартан. Бу ойуулуур-дьүһүннүүр училище уһуйааччыларын уонна көччөх гынан көтүппүт дьоҕурдаах үөрэнээччилэрин үлэлэрэ. Кинилэр тулалыыр эйгэни, дьону-сэргэни араас өҥүнэн дьүһүйбүттэр. Сэлии муоһун кыһыйан, аалан, көрүөхтэн кэрэни чочуйбуттар. Бу Саха сирин графиката баар эбит диэн биллэрбиттэрэ. Ити 1957 сылтан Михаил Лукин бу, бу Дьокуускайдааҕы художественное училище выпускнига буолар буоллаҕа дии. Кинилэртэн саҕалаан бу уһуйааччылар уонна үөрэнээччилэр ситимнэрэ быстыспакка бара турар. Ол курдук бэйэлэрин бу баҕа санааларын, сүрэхтэрин ууран үлэлээбиттэрэ биһиги бу Саха сирин искусствотын сайдыытыгар биллэр кылааты укпуттара көстөр. Быыстапканы икки саалаҕа тилэри тардыбыттар. Бастакыта Кыайа оһуон сылыгар туһуламмыт, онно уоттаах сэрии сылларыгар уруһуйдаммыт байыаннай дьон мөссүөннэрэ көстөр. Ол таһыгар саха графиката саамай өрө тахсыбыт кэминээҕи хартыыналарын ыйаабыттар. Оччолорго худуоһунньуктар промышленнай тутуу күөстүү оргуйарын киистэннэн хоһуйаллара. Ону тэҥэ киэн көрүүгэ билиҥҥи кэм тыынын, олоҕун укулаатын арыйар үлэлэр бааллар. Сергей Колодезников бүгүҥҥү күннээххэ соҕотох камнерист художник. Уонна Татьяна Батюшкина бар, биир витрина олоччу бэйэтэ турар эмиэ. Кини буллаҕына туох була эдэр саагыр олохтон туораабыта, ол эрэн буллаҕына бу хака эрин ааттаппыта диэххэ наада. Училищеҕа эмиэ үөрэнэн бүтэрдэҕэ дии. Уонна буллаҕына бу Сибииргэ лучший ювелир буолбута. Орто анал үөрэх кыһатыттан чахчы талааннаах дьон үүнэн-үрдээн тахсыбыттара, үлэлээн-хамсаан ааспыттара. Итинник араас көлүөнэ дьоҕурдаахтар саха искусствотыгар умнуллубат суолу хааллардахтара уонна айар үлэ үөһүгэр сылдьаллар. Варвара Яковлева, Екатерина Аммосова, Семен Семенов, Дьокуускай. Саха сирин сүүмэрдэммит хамаандатын хапытаана Константин Капрынов көҥүл тустууга норуоттар икки ардыларынааҕы турнирга ини-бии Хадарцевтар бириистэригэр үрүҥ көмүс мэтээл ылла. Кини түмүктүүр хапсыһыыга Дагестан бөҕөһө, Европа чемпиона Курбан Шираевы кытта кииристэ. Санатар буоллахха, эрдэ Ярыгин турнирыгар уонна Россия чемпионатыгар Капрынов кинини кыайан турар. Оттон бу сырыыга 6-2 ахсаанынан Дагестан спортсмена кыайан кыһыл көмүһү ылла. Капрынов турнир инники түһүмэхтэригэр үчүгэй түмүгү көрдөрбүтэ. Ол курдук Беларусьтан Георгий Калиевы, Кемеровоттан Кирилл Корнеевы, Азербайджантан Мустафа Ахмедовы кыайбыта. Өссө биир спортсмеммыт Лев Павлов турнир боруонса мэтээлин ылла. Күнүскү сонуммут итинник этэҥҥэ буолуҥ, көрсүөххэ диэри.